Location chini ko jaga o. O twi rogo se photo rok bojago. Omo saboni para norok sai da man. Ang sao no tini finally. Ya. Oh, to, to, to. Ko jaga se chwng ha khornai. Ano wak tamo tongo naigadi ko ani petum. Tamo wngkha ule ule semaliya. Tamo wng tongkha. Wansuk naikhe mwnwi kotok. Haiphano naigadi rw ta wansukdi. Babo mala khaima se pugo motok jagwi. Sari kaham jotono no. Hinkhe tabuk kisa ama loge o thana nai tongo o kota, loge rwna bagwi kisa sesong wngkha ba. Hinkhe ha naina bagwi ta. Tei tamo ba ha naina hinkhe logi ridi hinkhe logi na thaka hinkhe haino tongma slai logi rina thaka ba video rok khlai anw hinwi wansuk hinkhe ba video khai anw nai tongdi. Thang tongkha ang tabuk amani logi o. Omo hinkhe chini koi bar sasinai nokno daily video sajak kheto hai kheno omo hinkhe chini kheto. Joto digi hinkhe to kheto rok bujiya, awa rok bujiya. Tam rok se hwno, tam se hwnkha mung Gabordi side phaising rogo, Takarjala side phaising rogo. Hinkhe tam se hwno panthor da tam hwno ta kheto no. Hinkhe abono comment khai sadi samni yango kheto hin, awar hin, samni yango panthor rok hin. Nai tongni ang tabuk thang tongo man logi o. Ko jaga se chwng ha khornai. Oro se ma phaisu chwng. Ayang khe ama ha khurui tongo. Agi o cherai phuru oro mang phaio chwng, oro mang phaio. Kota oro hinkhe tola o wngkha tongo. Tam hin saimanya chini yakho gor mano hwno, buini yakho baksa twi solok hwno, sumudor rok hwno, twima rok hwno ta amo hai. Hinkhe school ni phaikha khe tuku o, pura sapung tuku o, aswk khe tuku lai o, aswk khe tuku lai o. Pura hinjago. Tabuk 10ta rogo tukuna phaikha hinkhe wngkha tarok baji thango pura 4ta, 5ta rok baji thango. Aswk hinjago nogo thangwi bo bujagwi oro ma song bai ta ama bai. Tugui thangkha hinkhe saimanya yango cherai phuru bwla dol dol thwnglaio. Thwnglaikha hinkhe buro sal thang thang saimanya. Hinkhe nogo thang hinkhe no tas tangjakha. Hinkhe no tei tamo ba. Ang phunukha nai do, gorma rok nai tongnai do, ang phunukha nongno. Abo. Kuning ya thang phano. Yang tei simi se phunuknai. Kirijak ana ama. Mwtai hamya rok tongo hwnwi yang twi rok. Tabuk khe to twi kwrwi kha, agi khe to twi tongo oro rogo. Takhe aswk twi rok lailiya. Wngkha rok. Tamo hwnnai kakhlai thangwi kabla ha rok omo bagwi. Nai tong do ang phunukmano. Mo aphuru kai chwng chini chwng cherai phuru khe omo rok sap se pura tamo hinkhe chini slai senior senior dara song ta borok bo phai tuku phaio hinkhe joto borok no tuku phaio hinkhe omo khe sap wng tongo ta. Tamo khe to bolong wngwi thangkha. Hai khe to sap tongma se. Oro tukulai chwng eko o jaga o. Oma simalwng nuk rwkha mama ang. Kiri thangkha. Ah, box tongo. Wngkha, paiklak. Sabol tei jaga khe sabol. Kwchak wngkha chabai. Phone kwrwi kaisa chalaikha. Ah, ama. Bol buphang tam tongo. Boroi chabai ma. Kisa mabai mabai malai risuba. Kisa berainani phaijak, photo rok shoot khaina bagwi. Hinkhe phunukha nai tongnai do ang nokno sabai photo shoot khaina phai. Nogo tongwi le tamo khaina ba kunu kam kus kwrwi selai tongo hinkhe ba. Phai paikha da. Kisa photoshoot rok khaina, reels rok khaina hinwi nai. Obo se location rok naithok maya jaga rok. Aswk perfect kwrwi bwla. Kon bagwi. Hwnkhe haino koyekta video rok khaiyano photo rok bujak hinwi phai paikha da, nogo tongwi le tang khaina bai selo hwnkhe ba. Hwnkhe nai tongdi, tei tamo sanai. Location chini ko o jaga o. Satung giring giring ro ekdom photo bujago. Kolom di sra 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 kwchangma soi phano kolom kolomwi ma thaka. O twi rogo se photo rok bujago. Omo saboni para norok sai da man. Ang sao no tini finally omo saboni para sopaikha ang. Omo hinkhe Chansongni para phu. Mane bono nok ta bono para phaisingo phaijak. Photo shoot cholai tongo borok naidi do ang phunukgano. Eko naikhe ni milok bwswk kotorma. Pua. Para rok berna nango, para rogo tongkha hinkhe. Agi rogo beraijak eba kisa berai naigana hinwi. Para phano aswk nijini para elaka hinsung maya, mane kisa chalo ta para bai kisa. Haiphano district chini district ta elaka. Hinkhe theplok nana bagwi phaima se ang. Khoroksa agi ani dol tongo ta, bokhorok kaijak paikha. Hinkhe thangjak liya. Jesa dol phano kaijak paikha hinkhe alada wng thango. Haya do ba, hinkhe aboni bagwi no kok rok to salaio. Hinkhe aswk thango phai wng lai liya ba. Kisa salai kha hinkhe theplok phunukani ko. Lengo, himmaya, kisa himkha hwnkhe no lengo ang khe tangwi bo. Himwi loi kwrwi ba lengo ta. Tabuk nogo to theko kisa berai tongo, mane berai tongo hwnma karon hwnkhe tamo saima bo, o ko. Kaisa manwi nangwi tongkha ta ang. O manwi painani thangwi tongo dogano. Sao nolo manwi tamo nai tongdi. Sengri rok khabai khe ani bo iko bura wngkha ba. Yang rogo. O rogo. Non bagwi ang kaisa video swnamna hwnmani do, mane norok o ko je comment khaiya do ba, o comment ni ang answer rwnai, reply rwnai hwn tongmani. Time si maliya, amswk khe time maya wngkha. Swnamna phano swnamjak wngwi tongkha. Hinkhe norokni je comment khaimani ang reply nai nakar de ano, kisa late wngwi tongkha reply rimani bagwi. Hinkhe ang rwnani hwn tongo. Ko mo video upload khaibaikha hinkhe no ang nokni je comment khaimani joto answer rwano. Norok tamo saimana muchung jotono saiman bai sinai aphuru khe. Ma lengo. Hinkhe nai tongdi aswkno ang. Iko no kowai bagan. Naithok wngwi tongkha. Amswkno hinkhe tini video, teisa malainai video kwtalo. Ani video no nai tongma bagwi jotono hambai.